Como Dios bendicionarnos cada uno. Y con un placer nos te amén, te trove, pasen aquí, nos por ibe palabra con Señor, te dónanos algo con mi mesa, que da manera con, que por fealdad de momento, papa soda. Pero te sabe que está ahora como está bien descubrir cosas, ¿no? O sea, me das cosas ahora con luz, está brilla, cuando de repente, el luz me nevira dof. El luz está dando una indicación que te va a pagar. Que te va a quemar, como te va a dañar por la oscuridad. Entonces, me está atento para botín un luz, despertar o para comprar luz, para cambiarle, prometo bañar porque está en oscuridad. Entonces, dado momento, está aquí tal lo cual es palabra de Dios, está así también. Por eso, me costan, cuando me voy a atender, me avisaba una lesa, Bible, Hopi, etc. Entonces, está mira, está y tal, tal cosa. Por eso, está el luz, a brilla más que, porque me está con el luz, no está ahí. Pero ahora el luz está brilla, el luz está más clara, con una mira, costa, con una nota para mira. Entonces, aquí está eso de, en mayoría de nuestra vida, hombre, da muena, en verdad busca para conocer la palabra de Dios, para saber aquí con Dios en verdad que pisa nos. Entonces, a mí, tata, nos agradecemos un día más para el sábado santo, sí. Cuando un día más esta gloria, con la presencia de nuestra vida, y que el Señor, a través de su palabra, que te dándonos luz y que fuerza, que te dándonos de para dentro y para fuera, que ya por medio del Espíritu Santo, Señor, lo muéstranos es cosa maravillosa de vida. Señor, ábrenos juicio, ábrenos mente, ábrenos sano juicio de caso aquí, Señor, para nos por comprender el asunto de yo vida tarde. Dónanos fuerza, dónanos ánimo para nos seguir para adelante. El agua estudio aquí porta de gran beneficio para cada uno. Nos agradecemos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Sí, mi hermana, entonces, es aquí nada lo cual que Dios brinda así, que te pone que ahora que te estudia, que te queda manera, te combina, bueno, por a mí le cuesta aquí, fe trempa. Combina, le cuesta aquí, no avisaba nada, fe día que te estudia, pero te comprende que es aquí el crecimiento espiritual. Te comienza, te mira cierta cosa, está pasado, va ahí, pero te llega un camino, como te va a ir para. Es aquí, Señor, está papi con nos, DJ. Es aquí, Señor, está aquí, me han dicho con nos. Ante ahora, ¿qué es lo que está sucediendo aquí, Nana? Me tengo un tucume ahora aquí, me va a curar, así aquí. Me tengo así tanto cosas marcadas. Esa es tanto que vas a marcar. Como tengo que guardar dentro de Tarón un rato así aquí. Para mi check seguro con lo cual me está mirando aquí. Sí, pasa la vez. Ok. Anto Awe está bispo de Shavuot. Bispo de Pentecostés, bispo de fiesta de Simán. Hebreo no está usa la palabra Shavuot, pues es la palabra que es la que significa Shavuot, es la palabra Shete de Dengue, antes que Vuata es Simán, que me entiende papi de Shete Simán, ¿ya? En hebreo de tiempo él no está usa la palabra Shavuot, antes de los tiempos. Nos está usando la palabra Pentecostés. Pues ahora voy a contar el 7 via 7 Simón. Está saliendo a 49. Pero está va a estar después del de día de Passover of the Resurrección. ¿Ya? Que vamos a contar es un día de resurrección ahí. Fue 49 días ahí. Antes ahora voy a también a Pentecostés. Entonces Pentecostés su nombre también es un coso. Pente significa 50. Anto costé 50 días en griego. Que me han dicho es que este mes un cos. Anto andaba a usar el nombre también fiesta de Simán. Una hebrea andaba a usar Omer Days. Omer. Omer. Anto, te pensé es que no me voy a comer. Lo bueno mira aquí me estaba así, pero arriba mi teléfono.
meeting, nem wa kita sali, dia mi telefon meeting un site mi ta contando, tapi sei mi saco, no arriva 49 dia di Omer, che mi arriva ta conta, di fe dia 1 la messa la conta, ante bi arriva di sabato di con nanta conta e Omer days. Ora che quando vai mi re, però a me mi va a lui. Botamira, sì che mi arriva a Bowie, Botamira. Se quando vai mi re, sora. Nella voce blowi in amata mira 49 omer ya che me andi 49 days in di omer nanta voto se palabra omer e irame ya vota mire den bible name den nos bible va papi me manda mire no omer però ora vai le sede inglese se tra si vota mire palabra omer ya anto chi cosa so de ene capisapo si per tu le costa in da paudi una non so se cansa non scabbias che assunto nei. Però mi devi mostrare che di verità non tengo tenere conto che è il di Pentecoste. Non attende l'Iglesia in nessun papi di G, tu rende tu me come un dia, maniera dia di Assunzione, na a poner come un dia libero. Anto Pentecoste, che ta kai mayan, dor che tu un dia libero capa, per no, non attende niente, beh, si nata, li facevo attende l'Iglesia in abisa niente, pa banga si preparazione. Paco e Dia di Pentecostes. Andiamo a mostrare il valore di Pentecostes che hanno. Mi sta bai 30 di parte, mi sono proprio mira algo. Bota qua la commissione qui, che è Passover. Ya? Non sta qua il Passover, in Exodo 10:2, cammina con la messa la unta, e porta non, ya, pa sombra a chi hanno, semplicemente lo che sta bai so de, sta bataco e angel di Signore e angelo di morte dove passa, andò a Chinana e ora chi cosa so de cu turca scuta ti nan cosenan marca c'è maniera che ne sangue lo abiva andò nota importa ma io espliche un via cava se mi tappas un tiki li yedin c'è nota vata importa tocchi razza qua cultura eccetera eccetera Dio sabisa ba un te e se identifica ba chiere de mi vota biba andò turco nota tine nan lo abimuri ya. Anteori vai a Passover, questa è la placcia numero 12, che mi devo dire è l'amci, stavo a Passover, cortando la garganta in anan che am strepi corra di sangue, anto vado a dire è man di Gesù, insomma Gesù rappresenta, o fa l'amci a rappresentare Gesù con me se la bini. Anto finalmente vado a dire ora con Gesù a bini, anto Gesù sta a me morire in cruz, che mi è di maniera con profezia di un fuori di commissamento. Ya pa nos no lubida esa kiran pan sin sirtei cuando kiko ta pasa name se la come pan sin levadura arriba e di 16 di Nisan paso me su samori 15 di Nisan anto e pan sin levadura e ta arriba e di 16 di Nisan ma pone versículo onda me camina bo mes por lese kiran Éxodo 10:2 versículo 15 teku 20 y Levítico 23 4 teku 8. También con la mesa la come pan sin levadura 2 días largo, en todo momento la vida 7 días largo para conmemorar lo cual co pasa. Entonces, ahora y para después, el siguiente día, ahora con Jesús a resucitar, nante llamé fiesta de prome fruta, nante en Biblia, también fiesta de Simán, recoger la porción de cosecha. Entonces, ahora y mire, saque del Levítico 23. Ando a mirare nel versicolo 9, teku 10:4, che mi andi in amo da mirare, ando che la rappresenta e ora e avevo proprio un coso verso, fiesta di Simana, è fiesta qui, tabata è prome frutta, posso macchinare, è resurrezione di Gesù, ando de tempo e nanta tinku Nanta tinku pone un porzione di grano in banda e grano e nanta va a chiamare barley. Nanta va a chiamare barley. Mi tengo qua, dice che come dai e un ermano mostrami e la etatine a chi non ha corso barley, nanta va a chiamare in inglese. Nanta un tipo di grano che non ha messo la recoge,
Entonces, ahora que nos recogemos aquí, na final de promesa fruta, nos la bien celebrar, todo lo cual que nos bien recoger. Ese es el trabajo de Entonces, cosas que estaba sucediendo con gran devoción, un llamamiento, danke más, más grande, más, na Dios para todo lo que él hace, para conos. Entonces, ahora no está bien en Pentecostés. Entonces, ¿qué pasa? Ahora voy a que plache de arriba aquí, nada. Voy a mirar, me explicaba ahora. Aquí, nada, hemos hecho aquí, está presentar una ofrenda de maíz seco con la Señora. Arriba el día de Pentecostés, que me ha dicho lo cual, que a pique todo el tiempo y guarda como porción e palabra hombre y tabata un midi también con tanta bata usa con tabata un ver 3 litros y medio nanta tengo gather que me jala junto todo el día nan contando for día por medida te cue 50 días ya entonces 50 días está presentada e ofrenda de maíz seco aquí en el Señor entonces después voy a ir para un cosa más importante. Esa aquí está promesa Pentecostés que no está conocer que está fiesta de semana. Entonces, es de dos, voy a ir para que ahora, para medio de Dios, ya, Moisés saca el pueblo fuera de Éxodo. Si vos cuenta, fuera de ahora que no sale de Éxodo, de ahora no llega el cerro de Sinaí, camina que la recibe 10 mandamientos, ¿no? También te falta 7 semanas, ¿ya? Que me han costado 49 días llegando camino de la toma, Torah. Entonces, cosa más grande, el año que no es Torah, que te 10 mandamientos, ¿no? Que es la que ahora quita para es 5 promes, booking de Bible, como Moisés escribe, para medio de Dios, mi espíritu. Entonces, ahora también he hecho en 2, 38 de 41 y adelante, pues también el derramamiento de promedio vida de Espíritu Santo. Entonces, aquí también aquí con su de ahora en la Pentecostés, con la de masa, tanto alma, mesa, Señor, entonces que el pueblo sigue crece, es convertido en así. Crece aquí también el promedio vida, pasó a representar es conversión real, real, guarde palabra. Ok, notable está, mi hermano. 7 semanas después de Éxodo, Dios a nuestro pueblo es Torah, que está el manual de vida, que hablamos por disfrutar de la Biblia aquí. Entonces, 7 semanas después de la cruz, ¿ya? Después de la cruz, en Pentecostés, Dios está dando un guía personal con el Espíritu Santo. Pastor Jesús avisa nan, en la sopla de su Espíritu, Ribanan, antes digo nan, vos también guarda, el momento llega. Pero también en Lucas 23, también la cielo y la visanan, ya, ahora con el espíritu bajo poder, Ribanan, en la visanan está aquí, entonces, de hecho están, espíritu bajo poder, y ahora, entonces, dan por ahí, vaya con misa el mensaje, ron mundo. A ver, mi hermano, nos también tiene privilegio, si te conozco, nos tiene único. Nos tiene tanto privilegio de tanto es palabra, ¿ya? Que Señora de Moisés, tanto palabra como Espíritu de Dios, para medio de cual Dios, la Jesús, mandé para cada uno de nosotros, ¿ahue? Antes para guiarnos na eterna primitiva. Ante eterna primitiva, aquí, nos está en el Edén, Deuteronomio 8, versículo 7, 9. No conoce el versículo aquí, Deuteronomio 8. Ahora te sé, da mi tabataba. Deuteronomio 8, versículo 7, teco 9. O sea, como te voy a mostrar algo que no, también con mi saco, mayoría de no para que tú no sé. Ten Deuteronomio 8, voy a ver en él, versículo 7, teco 9. Entonces, voy a ver, mira, Kiko, esto voy a avisarnos aquí. Deuteronomio 8, ¿ya? Ante versículo 7, versículo 9. Entonces aquí nada, me voy a leer esa palabra. Lo cual Jesús hace, ¿ya? Ten espíritu para medio de Dios sin copia ni reparar. Tendría que te avisar, para sobra, Señor, por Dios está trecebo de un puntera. Un tierra lleno de roi de agua, de fuente de agua, que está brota de el valle y cerro. Ahora tiene ahora. Kiko te va a avisar que me envía la donosa ingrediente específica
para nos alimento, para nos vida espiritual, para todo lo cual tiene que ver con un ser copia, nunca arriba. Un tierra de trigo y puspas, de mata de windrife y palo de figo, figo, mata de windrife, palo de figo, granatapel, un tierra de zeta de oleife y de miel. Si por ir para bom, 7 ingredientes, manera Señor, nunca por falla, su 7 de 7 de perfección. Es cifra de perfección. Lees un día más conmigo. Un tera de trigo y puspas, de mata de windrife y palo de figo y granatapel, un tera de oleife y miel. 7. Antes aquí, tal lo cual que Dios está así. Para nós, ela é só para provisão, ela é só para trazer caminho, com a hora que nós temos cada riba de nós, não falha. Então, é hora de seguir, pensa, um terra caminha, lobo come pão, sem ter escassez, caminha, lobo não tem falta de nada, um terra com sua pedra no taeiro, e com força de seu ser humano, lobo saca a copa. Então, o qual, com nossa bindanha, então, mira a água, que com mundo tá assim, quando tá pondo com este pão não, quando tá aí dentro panedoria não, mas é que 13 mensagem aqui na igreja enviar, na que tá surpreendi, como a que um inteiro um equipage de pão, ando mas demonstrando que tiki vitamina tem água dentro do pão não aqui, já passou uma turena que ganha 100, pero fazendo menos esforço. Haciendo menos trabalho, pero no que disfrutar de vida. Entonces, esa aquí no te pone a ver con el pueblo de Corzón, el pueblo, el mundo completo está en el debacle aquí. Pasamos al Señor, vos también aquí en el asi provisión, entonces vos aquí está preto, vos te acuerdas en hebreo, te avisa a nos, en dado momento, ahora que no está mucho, no está bebe leche, ya, pasamos ahora para novo, vos te entra de iglesia, ya, ba de una bobina na Cristo, ba bautizar, etc. Está considerado um lamche. Como eu sempre tá bebe leite, você tem que sim ainda, não sabe mais coisa. Antes que tá passa, bota bebe leite, maneira de mostrar aqui nada, bebe leite, já? Então, dado momento, bota vai comer e comida sólido. Que tá passa aqui nada, ora vou vai bebe leite, antes vou comer comida sólido, depois. Bible está mostrando nos de revelação que ora quando dá nas coisas vamos mirar na Ezequiel, vamos mirar na Juan, na Patmos, não tem como errar para me lembrar que tem para mim, mas depois esta ressurreição está doce maneira miel de abelha, de como passou, agora vou começar a Bíblia e palavra, então vou também começar a mirar e palavra está dando testemunho de uma vida, então está exato. Tal lo cual me se sucede con nos abetamento. Pues sí, el avisa el pueblo, pues la duna nan etera. Que me da cuenta, guáquita, guáquita, para la duna nan etera. Ya, la única cosa me se la hace, 30 por medio de obediencia. Entonces, no surta con aquí que sucede. Entonces, esa aquí me quiera mostrar, ave, para como me da de con, me ha mostrado, y ahora, Deuteronomio 8, versículo 7 até 9. Nós temos privilégio de palavra de Deus, nós temos privilégio de Deus, o Espírito, junto com nós e de nós. Que mais de nós não tem nada de temer. Então, mira, com pobre espiritualmente, a maioria da gente está a ver tanto para fora como para dentro da igreja. Nota o seguinte aqui. Na Joel 2:23, está dizendo assim: regozija o Yunan de Sion. E seas contento do Senhor, vosso Deus, para sobre ela duna vosso e promeio vida para justiça. E ela baixa água cero para vosso, tanto é água cero de herst como é som de primavera, maneira antes. Agora, a água é minha vida, minha humana, me conhece, e vai bem de Deus, roupa mais minha, com o qual me estava a compreender antes. Então, para aqui, como eu avisava, nós temos que observar. E chavoada aqui, para sombra, é maneira que Deus está fazendo as coisas em futuro, de outra maneira ele fazia antes. Então, de como isso está aqui, para sombra, Senhor, sua palavra avisava, está é mesmo um Deus de ayer, é mesmo um Deus de ave, é mesmo um Deus de manhã. Deus não está cambia,
ta gente ta cambia pensamiento, sentimiento, percepción. Anto bien pretende que Dios ta tiene cuenta con nos. Dios no ta bai cambia. Anto ta pese mi sa avento e versículo aquí. Ma que ta estudia, ma xa tanto mesmo. So mi te bisa, si ta verdad paso, e yo vida, e pro me yo vida e, el asoso de, den na Pentecostés de temporada di si vou contar nos luna setembro outubro anto mas que tá estudando coisas me tá si Deus é que me é que a mim sempre me tá que tá pensa que si Deus tá em mesmo dia era a mim yang que me dita um temporada que tá den e temporada e eu vi até cair para mas que tá pensa me di tem coisas que me tá sendo conta cló anto agora me vai o versículo aqui bom mas tá visa e eu vi da trempang anto eu vi da trempang e ta esei ta e october september october di con passo ma ora la papa di herbst di primavera den bebel da me pota mirele e ta sina dios a prove pa israel anto bosa mi ti bisabo algo e clima di corso nota mucho leo fo e clima di israel pa lo cual ta plantacion ta sei bori para si no stur pone magna obra no stur po planta anto a mi ta testigo e mi tem testemunho de saque com mi turmi romana o arquita planta ya anto turbi bando na diferente lugar no corso que menta pese mi pobi sabe cosa que anto mi me esta meta planta anto ta esa aquita lo cual da sucede anto e prome bo mi rede in bible e prome temporada di agua cero sempre ta cai lo cual go bible ti ama marchevan anto e ta cai den september october anto te temporada aqui tabata e promeio vida ante último io vida mind you puoi immaginare e último io vida da qui di tempo da va con me e último io vida va che bon porta voi balle se bon cari e son di primavera maniera antes agora va qui mas che bi bona e dos temporada di agua cero e prometa den settembre ottobre marche van e e último ta den mart april anto e Dios ta traku exactitud e nota by faya awar mi rumang manel ma bisabu e ultimo ta de mart april o saki tempo ko tempo kita kai ta nete e tempo ku Jesus a muri a sosega e a resuscita e temporada di mart april kuta abib ta luna temporali luna di abib anto pia nenta come le questo ora con amira abib non di sì però promei marto ta promei di abib non lubida cu de exodo ya 10 dos non mi cuepo bomira chi co signora bisa man posso ti ora non sta lubida e questo tanto mi no che bo lubida bo comprendeta di con e luna non ta guardo contadi e maniera e ya na 10:2 na mi que esta para que nan si 10:2 pero mi que era que un versículo más cuta un tiki más mi que era que for di el versículo cuta sale bisabo e dia mensora sì, è qua sta che te duci o studi, cosa? Ma se duci mi puoi studiare, ora morato. E che nessuno mi tiene in così, sono ne. Per me tornare. Sì. Salvo, però posso studiare parole di Dio. Costa da birra. Qua che te bisogna che non è Pasqua di Signore, na Exodo 10:2. A war. Señora Bisa, Moisés y Aarón a tierra de Egipto. El luna aquí, lo da el comenzamiento de luna nan paboso. El mes está el prome luna de año paboso. Papia cuente la congregación de Israel visando en arriba y de 10 días de luna aquí cada uno en la mes de coe, un lanche para su mes. Antes después de explicar, es de cuarto día, el lanche mes de guarumata, que me di
el lanche de beta un mes sin defecto, te voy a recomendar lo que es de 10 días que de 4, de 4 de Nissan, el día que Jesús también murió. Vamos a ver que me di 4 de Abib, no pisa Nissan, pero también son cosas, es 12 lunas y también son lunas, 4 de Abib, 5 de Abib, el Adrumi, de tumba Sabbat, entonces la resulta día 16 de Nissan. Que me hacen aquí, voy a estudiar. Ahora mi tabata, pero ahora normalmente es cuando pisa en el zaiver, zaiver, pero ahora aquí, quiero dormir la pesa, mi nota ahí me sobra en mi cabeza. Nomás comprobar, está aquí, hasta aquí, sí, no mire, guau, na versículo 3 de 10:3. Y Moisés avisa al pueblo, corda el día aquí, arriba cual vos a salir fuera de Egipto. Fuera de casa de esclavitud, para sobra con un man poderoso, Señora saca vos fuera del lugar aquí y vos no me come nada que tenga de cadena. Riba el día aquí, tiene luna de Abib, vos está va a salir y los osos de ahora, Señor, iba a vos a la eterna de Cananena, a Morena y a Venan, y ellos pusieron cuál es la hora, la botata, la de un abu, tiene ahora un tera que tiene leche. Y miel na abundancia. Pon mester guarda el servicio aquí de luna aquí. ¿No mire? Entonces tú sabes 7 días pon mester come pan sin zurdei. Que me di ora cu e di 2 días di a mes uso muerto sus drumi de graf am riba e sabat e nanan botingu fordi e día e botingu que da 7 días que me mata cu entere sin mai bota comer pan sin levadura, sin zirdei. Botanificar, nós temos biba, um bida forte e nana, começo de luna e, passou terceira de luna que ela dona nós, Abib, nós temos começar a sacar, pica forte de nós bida. Então, está aqui, tal qual que Deus está pisando nós, aue, para que o Pentecostes, assim, nós está biba, está aqui, que quando passa, ora com nós, sali. E você sabe cosa che sta birrando? Non mi guarda con cosa qui. Ma in papà è cosa un po' così. Ora che non assali fuori di Exodo, fuori in anno, Moisè sa che è obdracava. Allora che Moisè sa che è obdracava a Dio, fuori in anno, non ha cominciato a cana, Tabaya tera primitina me se la comisa conta. Que me anta conta, Homer 1, ahorita Homer 1, noche será, Homer 2 a 30, Homer 13, que me di, Israelita na aquí, nan para contar bo kita nifica, día nan kuta tinku pasa, guarda pe día llega pa nan a 30, ya, pa Pentecostés, pa Simán, fiesta de Simán, ya, nan ta tin conte 40 días nai, anto esta bota duro, 40 años. Entonces, ave mi román, ¿entendés? Mira aquí con yo vida, el último yo vida, me saco román cuando se busque aquí, voy por download de arriba del computador. Vos escribí manera, me tienes que escribir aquí en el último yo vida, ando voy a poner PDF, voy a mirar esta salina grande. Bota download, bota tener bota teléfono, bota tener bota computador, manera porque tiene que estar visto aquí nada. Ello vida temprano, ta el poder transformador de Espíritu Santo. Diariamente llenando el corazón de el creyente. Cuarta 13, victoria arriba picar y ta cubrir con justicia de Cristo. Pero mira aquí que me han dado, tengo conta el día, ¿no? Fuera de hora que nada más te lanche. Comisa viva e vida sin picai 7 días largo para acostumbrar con él celebrar e promet fruta nan ya tanto de cosecha tanto así aquí nanta comisa cana drenta e corazón de creyente aquí nana esta vira victoria arriba picar ante ta cubrir con justicia de Cristo. El último yo vida ta poder para testiguar y ta preparar el fiel remanente de Dios para dar el grito duro de el mensaje de tercer ángel con poder obligado. Anto, vista del mundo lo ta poner arriba el pueblo de Dios que ta guarda el mandamiento.
Entonces, el pueblo de Dios lo revela, el amor de Dios, el carácter de Dios, la gloria de Dios. Entonces, no lo está preparado para durante el 7 último plaga nan, sin mediador. Ahora, bueno, el 7 último plaga está aquí, nan, Señor, su espíritu a retirar por el mundo, capa. Que menos tengo para arriba nos mes. Pero qué cosa pasa aquí, de lo cual más aquí, me estaba ido un abu, por el espíritu de profecía de last day events. ¿Entiendes qué te pisaba aquí, nan? Me está cuepida más abajo, the latter rain, ¿ya? Afta mi cuepida arriba mes. As the dew and the rain are given, first to cause the seed to germinate, and then to ripen the harvest, so the Holy Spirit is given to carry forward. Mes cosco e palomba, e paso nanta alejado en día, cu e paloma da representar Espíritu Santo, doro cu Jesús amira, e poder de Dios va en forma de un paloma. Que entonces, Josea, en día, Dios ora cu Espíritu Santo va, e lo guía nos, nos establecer en Juan 16, e lo guía nos de un lugar a otro. Anto pasen aquí, el proceso de crecimiento espiritual está segura. E manera de visitar the ripening of the grain, que mende e cosecha de grano, con anta tini na den éxodo e, con anta se la recoge e 3,5 liter di grano barley tur dia anto pa e dia di cosecha nan presente aqui na tebisabu ku e cosecha aqui di e grano aqui barley tava ta awar ke ta representa e completion ke mendi di e trabalho di Dios su gracia den e alma e cumplimento di e trabalho di Dios su gracia de alma pa medio di e poder de Espíritu Santo e imagen moral de Dios, me este guaro perfeccionar, ten e carácter de gente. Nos tengo que guaro transformar completo na e imagen e carácter de Cristo. Entonces, te pisa, ello vida tarde a trobe, ya, ta e cosecha de más lado, esta representa e gracia espiritual. Uta prepara e iglesia, si lo que llame, iglesia pa e venida de yudi gente. Pero, mientras tanto, ello vida temprano, no acai riba nan lo no tin vida. E blachi verde e lo no vira, lo no hecha. No me sabe si. Mientras e yo vida trempan no hace su trabajo, e yo vida tarde no por 13 simia de perfección. Que me indico otra palabra. Cada uno de nosotros, ahora que no está atrás para recibir por mí yo vida aquí, hora de dos es último yo vida y vine, voy a pedir a Dios cuánto como que. Voy a llorar, voy a exclamar, pero voy a seguir viviendo vida como de vivir. Entonces, al final, yo recibo que goza de la última vida, no es por bien lúbida. Ese es el espíritu de profecía está pisando, no sé qué. Entonces, esto sigue pisa. Manuel, no se le dice ahora de vida, la última vida. Es por mí, la vida está produciendo conversión. Que menos tengo que convertir de verdad, mi hermano. Entonces, el último de la vida es desarrollar el carácter de Cristo de nosotros. No tiene ninguna manera que nos podamos dispensar la asistencia del carácter que tengo, el trabajo que tengo guardado así para con nuestro comisamiento. Dios avisa a nosotros e a comisar o trabalho de nós, Então, ele cabe na vinda do Senhor. Você sabe que é o versículo aqui que bisavo. Então, é o versículo aqui, é a passagem aqui que bisavo. E, blessings received under the former rain are needful to us to end. E promê, bendição, recebi, e promê a vida, está de grande necessidade para nós, para o final. Ele a comisar de nós, e tem que caber. As we seek God for the Holy Spirit, nós estamos buscando a Deus para medir de seu Espírito, ele
obra de nós, todo o qual nós vamos ter humildade, fieldade, peace of mind, já um consenso que depende riba e riba Deus para perfeccionar-nos de último e vida, já aceita bisa nós, ok? Então agora me que me tem dois mais me que mostrar aqui, vá aqui não. Se mi questa che per me mi questa che non è un costo tambe da te e buchi last day advance ya nota tu lo ricibi e io vida tardio e ultimo io vida di con e te bisa mi award mostra. Si Dios su pueblo no hace ni un esfuerzo de namparti, pero la cinta guarda el refrescamiento bariba nan, anto quita nan, nan jacimiento de malu, anto corregir error nan, y lo depende, if they depend upon that, to cleanse them from filthiness cita e se non depende di Jackie Mandy non è una visa cinta non sta facendo nada per da guarda tranquillo per Dios mi esquita nascimento malo non errore ora e dia llega cita e sa che non sta guarda per chi non fuori e società di carni e di spirito anto per fit non come dice the loud cry angustia di Jacob nel terzo angolo non lo bin lo bohaya non ta guarda te cu dia cu e dia llega persona e cosa che non lo so so te ya e se è tabisano non so chi dava anto mi ta sigi qui a chi nana so chi nata sigi bain di chi manso bau qua che ta sigi bisanos non sta sperando No está esperando para mirar gente el pueblo reviva. El tiempo aquí lo no llega. Tiene personas en la iglesia que lo no convertí. Entonces tiene nan que lo no uni de oración sincero que lo prevalece. Nos mestre 30 es trabajo individual. Nos mestre así mucho más oración anto papia menos. Nos mestre soro para ora com o Espírito Santo, ora do baixar, turco não receber e com apreciar e promê, lo não mira lo não compreender o valor de último e vida. Então, tem um pida com mi casa, mi nova puta, pelo mi bisabo, disse que o aramorato, a mi coelhaste, pida que dame. Então, que tá bisa nossa que nanan? Solamente es una cosa viva, tiene luz, no lo recibí luz más grande. Mira lo que me avisaba ahora, un ta conos no ta tiene luz, of conos no tiene luz, pero ta ahora para estudiar, para mirar el luz va y brilla mucho más. Anto, ta solamente, o si nos ta avanzar diariamente, den den virtud nan cristiana para ejemplo de nan, nos lo no reconoce en manifestación de Espíritu Santo de último yo vida, ¿ya? Entonces le cae riba corazón al rondo de nos, pero nos no por ni recibir ni discernir es aquí. Es así de simple para tu que te pretende cada vez con lanzar mismo. Entonces, lo voy a botar así aquí. Ok. Entonces, mira que te dice al final. Tú, que no estás haciendo un esfuerzo, decidí, que no estás decidido a hacer esfuerzo, pero que simplemente estás sin guarda, Espíritu Santo, para bar y banán, poner en accionar, etcétera, etcétera, no lo perecer en oscuridad. Nos no está para sin taqueto. Y así nada de trabajo de Dios. Ese es avisándonos. No puede ser hasta en Servicio Cristiano, página 228. Ahora, ¿qué como que avisamos? Lo cual que pasa cada vez, antes de que avisamos,
ora boa igreja não cada vez está também com o programa não, de reforma já de reforma quando que tá passa com reforma vamos vir com outra forma não para atrair gente para fora da igreja vamos vir com outra forma não para la gente lesa tal coisa em Bíblia vamos vir com outra forma não para nós estar mais social vamos vir com outra forma não para nós estima mais vamos vir com outra forma não para nós ter um dia não social uau. Que coisa passa? Nós tur, o bínico tur tipo de reforma. Na trabalho também tem a coisa aqui. Reforma dentro do trabalho, etc. Para agora que nós estamos a pedir reforma espiritual. Meu irmão, para reforma espiritual, por mim você tem um reavivamento espiritual para mim. Que me de reavivamento significa que eu tenho que começar a viva e com a re, a viva de novo. Viva e coisa de Deus de novo, de patim. Anterior potrei mirare con facile la Bibbia o può riformare. Passiamo ora per la Bibbia e costa di padin, riforma da bini di sumes e da bini maniera un contesta arrivare a vivamento. Passiamo a un altro spirito da Bibbia dembo, Dio su spirito da Bibbia dembo, Gesù su spirito da Bibbia dembo, Nanta rondò di bo, chi cocupasa, punti in cucanza, boga bestia, non si mai a trove, mi può dare una testimonio. Cada rato, antes de ir, me disse que a minha mãe não tinha algo que passa com o tratamento na casa, etc, etc. Tinha um ente, também sabia que estava aqui, me disse a minha mãe, mamãe, mamãe não está rancha muito, mamãe não está visto, mamãe não está confiando em Deus, lá que Deus faz e trabalha, lá atrás, então, mas do nele é exemplo de Josafá. Então, me disse que Josafá não tinha exército, não estava bem com Deus, mas isso aqui Josafá está assim, é a drenta de oração e ayuno o inteiro pueblo. Não é ayuno, então isso é a papia com o Senhor. Senhora Bissé, é batalha aqui, notativo, posicionado. Em Bíblia, Santo, precisava estacionar, porque precisava é aquele posicionar bom mês. Aqui não, então mira, com salvação também. Que me andi, com outra palavra, ela bisa. Josafat, pues no tengo casi nada. Mi mesta si tu contame, provee, contame eso a mi mesta si tu cosa. E contesta, ya, di vosan oración, vosan ayuno, tabay bien. Anto, lo voy a reparar, na final, ora, cu, Josafat gane batalla, ta Dios gane batalla, pues soma, ni un dede, Josafat y su ejército, no puta arriba ni un de dos. Grupo grande de inimigo, né? Não com não mesmo abate outro, mata outro, acaba com outro, vai. Assim é que você sucede. Então, me dá bisé, larga é coisa, né? Mas está aí sim, está preocupado, desfrutar de vida, tranquilo. Larga Deus, assim, tudo bom, mamãe. Please. Meu irmão, você anda e era uma bisé. Aiera, é do bisame, uma corda de bobo. Tá e tal persona não tem mais. Hermes amelo, pisa que tá bai, tá Kiko, tá. Mas que da vaca, esse ninguém me conhece, mamãe. A mim não te espanta, se conhece. Pra sombra, Deus tá sendo Deus, tá obra. Larga é coisa de meio Deus. Ora, e é assim, né, Leon, que ainda não tá se certa coisa, não? Diz bisa Deus, irmão. Deus tá e tal coisa sucede. Ando, a mim tá queda aqui na minha oração. A mim tá queda aqui na minha ayuno. Sou me saco, vou tomar essas coisas grandes. Ora, boa se coisa e Deus está obra, meu irmão. Tá, é ora naí, tempo necessidade, é ora de Deus está contestar a oração. Talvez você me diga que isso vem. Deus não te atende nem contesta a oração. Tem anos de igreja, na abatimi, bisami, é como para papo interpelar, Deus escuta a tua oração. A mim está provado de Bíblia que Deus não te escuta a tua oração. Não é? Antes sei também qualquer dia, não é? Para me mostrar a coisa que Deus está assim, e que Deus te avisava, Deus mostrava o bom claro. Quando me era o qual que eu passava com o faraó, ser ele a ser a coração para Deus. Aô, ele a pedi Moisés, disse a Deus bendicione também. Para bendicione lá. Deus escutou a oração, foi ora para ser a meu coração, para bendicione para falar de Deus. Então, é coisa e não se compreende não. Então, tem que enviar, agora me atende, quando me atende, eu enviar pastor, não sabe se coisa, predicador, não sabe se vem da igreja, se vem da própria loucura, né? Porém, se Deus está, quando a Bíblia está porta, Deus atende toda a oração, não está mostrando em versículo logo que é. A minha Bíblia não está, diabo também, dentro do deserto, ela vem e diz a Jesus, ela diz, se bota aí o de Deus, tal, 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 se bota aí o de Deus, tal, tal, tal.
Passobra Antonelli 2 e la BCL Passobra Tim Paraschi perché anche l'hanno incaricato Candivo. E scusa qualche, scusa di dire, tambe Tim Paraschi B. Tavata clà. Non avevamo questa messa, non avevamo messa un versicolo, ben pretende che questo è il versicolo di questa. Se il Bibbio deve sapere, studia, linea riba linea, precepto riba precepto. Un tiki aki, un tiki aia. Andiamo a sapere come viene da fare di spiriti di profezia. Posso andare a leggere il book di spiriti di profezia a metà, metà. Ora andiamo a buscare un cosco da sud, un cosco che tende a avere con Moïse, portare, andare a leggere un patriarca, un profeta o anche Moïse, andare a leggere un pida. Allora, mi dà quei pida che mi dai l'aite e mandi. Però, potrebbe essere una cosa sa, con spiriti di profezia, potrebbe studiare meno cosco, potrebbe studiare la Bibbia, precepto, riva precepto, linea riva linea, un tiki aki, un tiki aia. Perché se ho qui cosco, è una white schibi, o più è una comune, no, è la misa Kiko, è la misa Kiko, capite? Ma si è lesa, fuori di cominciamento, lesa mei, lesa final, busca su altro scritto, non da hopi, perché è il Signore che scrive. Tanto ora, potrebbe ben capta, e questa si può nota, se così, può nota, vai bene, ma sa bene. Ambito di sabbia cose in maniera età. Andò ora papiando di Omer, perché mostravo algo a chi non dame. E Omer, con il nostro papi dice, ora bova, questa che è il calendario ebreo, ora bova, questa mira, na numero 1, tin Omer dei 15, na 2, Omer dei 16, che mi hanno dato conto, e di andi Omer, che mi hanno dito, e mi dico, non tengo quelli, di Barley, anto assine qui non andava da che da usare che tu vai non andava da che da usare che tu vai anto e conta e di non te ora con la final anto mi mostravo e final ora con la llega qui non la manera ora qui si può mirare non sta in juni anto quello qual con non chiama Sivan of Tammuz ya non sta nella 5782 esa qui è conteo real di mondo anto ora con mirare esa qui che può mirare si può qui na chara somo tamira dia 1 no sta bata na 46 omer day 46 chamars omer day 47 anto awe kota shabat bata mira na hel tena bomang reaksi bata mira shabat bata mira kutimpo ne omer day 49 ya 49 ke mesa kine nifika awe ta sabat da 49 anto ore mayangu dios che bota mira e dia cota dia dia 6 ore che mendi di sivan cota kai ore riva dia 5 di juni cota mayangu dios che ta shavuat che mendi e ore ta e 49 dia nan ayega anto ore bota mira cota pakiko nan ta conta e dia nan se na che da conta aveva 49 dia mañana shavua anto kiko no se ki tin quasi ore paso pe ata contrabo hey kiko no sin quasi e que dia di shavua lo que nan sin quasi llama dios danki pa tu lo cual ku dios asi ku no sapini nel mundo aki ku dios aprove he tu cos ku no sapini biaya ku dios ta asi provision con nos pan y nos agua te asegura pasó bien te busca limonada con cervezas que tú le pones para beber que tú vas pero Dios dice nos pan y nos agua te asegura laga tu lujo cae si no es que tu lujo va para nos tiene riqueza en Cristo Jesús anto ahora nos tienes aquí pasó más guapo no está canando peregrino no está arriba el mundo aquí ya no lo olvides aquí no está peregrino arriba el mundo aquí anto no está canando para vai na Jerusalem nuovo ya anto chi cosa passa riba e viaje aki ya con sta canando da bai aki riba e viaje aki con sta canando da bai aki Signor mi sta soro pa nos e lo sigue asi providencia pa nos tapi si no sin cuya me danki si no sta viva Dios ave no sa chi co Jesus pasaden no sta melo pa viva e vida aki ya non sta me lo passando in tribolazione, non sta me lo perde costan, per un cos non sa con nos guia da pa medio di spiriti di Dios con lota viva de nos lota onto con nos ora che siete plaga dai bini nos cusia chiere cota conta de 44,000 lo triunfa esa quita e mensaje de ultimo generación 30 de tercer angelo de vota mire
El tipo de costa aquí, te costa unos meses a AWE. Tapi si Pentecostés AWE, nos también, mester, recordé, celebré, anto hace oración, llama a Dios, danke, de verdad, de corazón, un gratitud inmenso para todo lo cual Dios está haciendo para nosotros. Ahora aquí también, no mañana y otra mañana, ahora, ahora que conocea de vida, con todo lo cual, los tintos, lo que nos puede hacer, llamando a Dios, danke, con el mensaje aquí delante, para medio de media social aquí, para otro también, para comprender, para Kiko, Pentecostés está sin importante. Mira, hermano, Dios bendiciona a nos, amén, tata, nos está agradecido. Nos está agradecido inmensamente por usarnos como instrumento, un vessel de tempo aqui, Senhor, para ser que nós por trazer bom mensaje para meio de boa palavra e também para meio de espírito de profecia, para nós também, por compreender que está sucedendo, que está sucedendo, onde nós estamos e como nós nos está preparando para a última vida. E Senhor, nós estamos sendo contentos de como o Senhor, por somar, apoiamos-nos personalmente. Ya, den e promeluna, ya, cota representa Marte April, cota den luna y nos nace, cota enanos también bien conoce Jesús, y ave botamos a nos que último yo vida de local te en temporada, ey. Anto Señor, nos corazón, no por gratisimo más que saque. Paso me saque, estamos a nos un día más con nuestra cana, para llegar camino con aboque. Y Señor, no tiene nada más dulce que come de boa palabra, bebe de boa leche y después disfrutar de miel de abeja con lo que da la nuestra lengua ahora que nos cabe que palabra aquí. Un día más nos está agradecido en el dulce nombre de Cristo Jesús. Amén. Mi hermano, si aquí te va a dar tu voz para mi ave, conta por hermano, si hago que, voy a share, so, a mí, voy a enviar mi mensaje, ¿no? Y también era masha tanto gente está guapo, ¿no? Pero no tiene miedo de compartir el mensaje aquí. Pues no hay ningún problema con la iglesia, ¿no? Pero me mostraba ahora que no te voy a convertir en iglesia. Iglesia no te voy a salvar. Le sé un día más, guapo mensaje un día más. Entonces, si quieres, si vos tienes buque, o vos tienes bo. Bo computer com mês para download e last day events, assim é, lê se com toda tranquilidade bom mês, tem quando com meu nome sábado, que também está para aí, mas bom mês para lê se, só me digo com outro coisa para bo, bom mês para lê se, eu vou comprovar com o que meu bisabo, meu bisabo tem meus pensamentos, mas não há bem maneira Bíblia, não há bem, mas não há bem maneira Espírito e profecia, não há bem. O bom Deus me ensina a nós cada um, tem nome de nosso Senhor e Salvador, Cristo Jesus. Amém. Tchau.